I have just been listening to the statement by my dear younger brother, my dear younger brother, Honorable Tayali, in which he was trying to justify what the president said in Kasama. And let me say this. Mwaiche wandi Tayali, mwaiche wandi Tayali, Icibemba citila shulawewesha kanwa atumbula nefyalile. Shula abwebwesha kanwa atumbula nefyalile. Elo kabili Icibemba chine chitila mumembe eminine asongelesha neshikele. Nangula mumembe minine aletelela neshikele. Imwe batayali nga chakutila mwalikwata fya mano ayenene mwalifundwa na bawiso bali kushilile funde ngo mubemba. Icho walingile okuchita munyinane was to go to the president and say, Bakateka awe lilyeshulie na mwabo mfeshe mwilali womfya. Pantu muntu utemene munyina alamwebe chishinka ngalu wokutila ichi tachiweme. Lelo muntu ushakwata mano fila muchibembe batila chitongo nangu chipelelo wena aya mukuchita mislead abanango kutila awo fila fine mwachilanda filife bwino. Pantu wena ni chitongo ni chipelelo tafundwa. Nga watilo kuponona muchibemba ubupilibulo bwabafye bumo, ubupilibulo bwabafye bumo fila fine nalondolwele kutila kudonse nkanda ya kubwa ume kuiwezesha kunuma ekuponona takwaba mini imbiyo. Nga chakutila bawiso tayali tabakufundira mwalekula fwe bambi twakulila mwifunde. Ndaibukisha sana ine batata nga walanda fyo kutila waewa munonko panganda ndekuponona baletulopola. Ngaya kusosela fimo nonde ayatila tata shimbale nje bati ndekuponona bale bulo bwenja nokukukapa baletila luselo olukalamba sanolo mwilabo mfya iwensoselo. Nombanga chakutila abo waleva ba Masala Star Boys basekoponone baletukana ensele echo na bakateka bafwile okutampa okutukana ensele pantu ko mwakulile ku masala basekoponone eko bali abale umwe abantu balelo bomfye ensoselo awo mnyinane ala chino chalonga tulefwaya chikontoloke tufwile okwishiba okutila ifilubo fyonse tulefikana twilafisumina iyo mulelufyanya umunenu kateka ete mubemba nomba nawo wine afwile okukwata ukwiluka okutila busheli ilishiwi nalabomfya banelipilibula shani elo bonse bamupitulukila mufo lipilibula elo muletila iyo ifofwe babemba twakana isi ichibipile chakutila lyonse fintu nga mwalanda mulefo okutwala muli tribalism. Ba president ilyo balandila ati ukuponona tabalandile ku Southern Province, tabalandile ku Eastern Province, tabalandile ku Copper Belt, balandile ku Northern Province ukwaba umutundu wa Chibemba. Elo nga bayabomfye lishwi ku mutundu wa Chibemba nabasho kutila abondelandako nabeshibo bupilibulo bwaili ishiwi nobupilibulo ni filafine nsosele. Tayali nga walikwata amano nga waile kuli bakateka nokutila abo bakateka ebeni abena Zambia kwati munjeleleko ilishiwi nabomfeshe shaishiwe fo lipilibula. Ukutampo kuchita justify ifilubo. Tafyakamutwale fye nangu kumo. Nomba nga filya fine nsosele, bamo abantu ni bacitongo, ni bacipelelo. Kwaliba abantu bamo lelo ni ba minister, but nga mwalolesha history yabo uko bafuma, tayali kuti wapapa sana. Bamo umo mwine muli ba abali ba minister balibile fye Colgate mu Shoprite, no kwikata baikata batwala na ku police. Teyapo peka, bamo umo mwine muli balebomba ku DEC, baiba ama exhibits, ama drugs baiba, babatamfya nencito, lelo ni ba minister. Nomba nga cakwati umuntu kuti alaumfwa advice kuli ba minister abakwata history ya musango efyo, afwile ukuicencenta: bushe iyi advice balempela abantu ba musango efyo? Elo kabili nico fye ni mu Zambia, bamo abantu teti babe na ba minister. Nga kuti waiba Colgate mu Shoprite, waiba ama exhibit ilyo ulebomba mu buteko, kwena nga bakupela minister, ulupiya lwa calo kuti lwapusuka. So ndekweba mwachiwandi tayali ukutila shula bwebwesha kanwa atumbula nefyalile amashulo ndile pali ine nengumfwa. Lelo ine teti nkubwekeshemo ukulanda ifibi, kukufunda fye ukutila ukukwata amano yasuma no kucita advice abanensu ifisuma no kubeba nga nabalubo kwati ici cilubo elyambi lya butungulushi. So mune tayali nangu ilelo line, it's not too late, kuti waya kuli bakateka no kuya bati bakateka fila mwalandile musalula. Elo nga intungulushi nkalamba, kateka wa calo, afwile okulasala ifyalelanda. Pakubala cali kuyalanda ukutila nga bakupela ulupiya kutila nakucenjesha cikala, cakonkelepo kutila ukukutumpa ukweba omukulu munabo. Ici caisa nomba ati ukuponona ulusele olukalamba. Elo imwe batayali mulefa okuilanga pantu nabamupela 450,000 compensation, ukweba ati mwe batemwa bakateka. Nga nine nalikateka, kuti nakutamfya nencito for misleading me. Nomba pantu ndakai calo nacipumpusa, abacita ifya buwelewele ebo abantu batemwa, elo abalanda icishinka tababatemwa. Lesa mupale. Chishimba Kambwili signing off.